Tocmai pentru aceasta trebuie să ne facem reclamă, să ne cunoască. Danas se u Srbiji proslavlja Dan osoba s invaliditetom. Nadam se da je to i ovdje u Rumuniji. Eto, sudbine da mi danas budemo kod vas u Bukureštu. Da, la noi se practică și se evidențiază munca noastră și astăzi, uite, am venit în România, la București, unde, la fel, am făcut de prezența noastră. To je to, ako hoćete da kažu nešto oni. Dacă vreți să spuneți ceva, puteți spune. Promitem că la vară, mai spre vară, o să vizităm și noi la Belgrad. Mi vam... Domnul președinte, e păraci. Na leto ćemo i mi posjetiti Beograd kod vas. Sigurno. Dobrodošli. Bine ați venit. Așa că vă așteaptă. Vi dočekujete. Našu privatnu posjetu u Rumuniji iskoristili smo da posjetimo i kolege i prijatelje iz Ilka, Rumunija. Spuneți-mi da... Razgovor konstruktivan. Danas je Svjetski dan osoba s invaliditetom 3. decembar. Se razmuna. Ujedno koristimo i Svjetski dan osoba sa invaliditetom, pa u posjetu posvećujemo i tom danu. Tu su naš prijatelj i kolega, predsjednik Ilko Rumunije, dobre, stari zanac, dobre rukovodilac i naš nezamjenjivi Steva. Steva, naš domaćin prevodilac, legenda i sve u jednom. Pozdrav!